Ӏаишас дийцинарх, АллахӀ реза хила цунна, Ибн Хьиббане Сахьихь чохь деана долчу хьадисехь: ас элира-кх АллахӀан элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, удӀуллахӀа ли, хӀай АллахӀан элча, АллахӀе доӀа дехьа суна». Делан элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر، ما أسرت وما أعلنت». Я АллахӀ, гечдехьа Ахь Ӏаишатан къиношна, дӀа мел дахана долчу, тӀе мел догӀур долчу, тӀе мел даьхкина долчу къиношна гечдехьа Ахь цунна. Цо гуччахь, къайлахь хууш, ца хууш, цо мел летийна долчу къиношна гечдехьа Ахь аьлла. فضحكت عائشة حتى سقط رأسها في حجرها من الضحك. ЧӀогӀа самукъаделира Ӏаишате, иштта елаелира-кх иза, гуттар охьа а таьӀаш, охьа а яхана елаелира-кх иза. Элчано элира тӀаккха цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أيسرك دعائي؟» Ас доӀа дина самукъадаьллий хьо, Ӏаишат, самукъаделий ма суна хьан аьлла. Ӏаишас элира тӀаккха, АллахӀ реза хила цунна: «وما لي لا يسرني دعاؤك؟» Сан муха ца долу самукъа ахь иштта доӀа суна дина хилча аьлла. Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والله إنها لدعائي لأمتي في كل صلاة». ВаллахӀи, АллахӀаца дуй ма бу ас, боккъалла иштта и доӀа ду хьуна и, ас сайн умматан хӀора ламазехь деш долу, хӀора ламазехь сайн умматан деш долу доӀа ду хьуна и аьлла.